Dyma gyflwyno gyfarchion I chi unwaith yn rhagor. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw yn iach. Mae pethau'n edrych yn lled-obeithiol nawr bod y gweitha drosodd. Eisiau bod dal I fod yn amyneddgar, dal I fod yn ofalus iawn. A gobeithio bod ni yn cadw at y rheolau sydd wedi cael I gosod bob un ohono. Mae'n bwysig. Mwyn I ni allu fynd mewn i'r dyfodol yn fwy hyderus a bod yr argyfwng hwn yn dod I ben. Mae'n debyg bydd rhaid byw gyda'r dolir yma, y pla yma. Mae yn rhywbeth sy'n mynd I fod gyda ni fel y ffliw medden nhw. Felly bydd rhaid I ni ddysgu I fod yn ofalus fel I ni gyda'r ffliw mewn i'r dyfodol. Felly pob bendith arnoch chi a pob dymuniad da I chi yn eich ymdrechio. Mae rhai wedi profi colled yn ystod yr wythnosau diwethaf yma ac I ni'n meddwl yn arbennig yn yr ofaledd hon am Idwal Dan Goelan, Idwal Hywels. Mae wedi colli I chwaer ac hefyd cyfnither ac mae'n mynd trwy gyfnod anodd oherwydd bod wedi colli Christine I wraig yn ddiweddar a hefyd aelodau eraill o'r teulu. Bendith fawr arnoch chi Idwal ac ar y teulu a'r cysylltiadau I gyd. I ni'n cofio amdanoch yn ein gweddiau bob bendith. Mae yna ddathlu wedi bod hefyd yn yr ofaledd hon yn ystod yr wythnosau diwethaf yma. Mae dau o aelodau heiddwen yn seilo, heiddwen Jones wedi dathlu penblwydd arbennig ac hefyd Emyr Llew yn Bwlch y Gros wedi dathlu penblwydd arbennig ac I ni'n llongyfarch nhw ac yn dymuno'n dda iddyn nhw ar gyfer y dyfodol a boed iddyn nhw fwynhau nifer fawr o benblwyddi eto. Mae'n ddydd Gŵyl Ddewi, dydd Llun, ac mae ystyried cyfraniad Dewi yn beth y dylen ni wneud. Nid yn unig Dewi, cofiwch. Mae eisiau ni I fod yn fwy ymwybodol o gyfraniad yr eglwysi yn nghyfnod Dewi. Ar hyn a nath y saint. Mae'n cael ei adnabod fel oes y saint, yr hyn y nath y saint yn y canrifoedd hynny, rhwng y 5ed a'r 7ed ganrif. Oes y saint mae'n cael ei adnabod, gan rai oes air y saint. Fe wnaethon nhw gyfraniad aruthrol o fawr, a Dewi yn eu plith nhw wrth gwrs. Oedd Dewi yn arweinydd yn y Mudiad hwn a nath drawsnewid Cymru. Mae oes saint yn dechrau yng nghanol y 5ed ganrif ac yn mynd ymlaen am ryw 2 ganrif. Fe aned Dewi, mae'n debyg o gylch y flwyddyn 510, 520. I ni'n gwybod pryd buodd y farw yn y flwyddyn 589. Dydd Mawrth oedd hi, Mawrth y cyntaf. Ac felly ni'n gallu gweud yn weddol fy chyfanol wedyn ni. Mae'n dewis o flynyddoedd gyda ni, ond yn dod lawr o blaid 589. Mi roedd e'n byw trwy gyfnod helbilus dychrwnllyd. Oedd y newidiadau enfawr yn digwydd. Am un peth fe ddath Pla. Y Pla Melyn oedd yn cael ei adnabod o gylch y flwyddyn 547 hyd 550. Bydde Dewi y pryd hynny yn ddyn ifanc, hynny 30au ffwrni, ac yn ymroi yn y Mudiad mynachedd yr oedd e'n chwarae rhan mor bwysig ynddi. Ac fe nath y Pla Melyn newid Ewrop. Nid yn unig newid Cymru. Fe ddechreuodd y Pla yn y Dwyrain Canol ac oherwydd oedd Cymru y pryd hynny a chysylltiadau agos ar Dwyrain Canol
Oedd y gwledydd Celtaidd yn masnachu gyda'r dwyrain canol yn y cyfnod hwnnw. Ac mi roedd pobl yn trafeilu nôl ymlaen, ac oherwydd hynny fe ddaeth y pla o'r dwyrain canol yma i Gymru. Beth arall ddigwyddodd, o gylch y flwyddyn, wel, jyst ar ôl i'r pla i ysgubo trwy Gymru a lladd treian o boblogaeth. Mi oedd e'n bla enfawr ofnadw. Beth arall a ddigwyddodd oedd i ymosodiadau'r Saeson yn ffyrnigo. Mi roedd brwydr Baddon wedi bod ar ddechrau'r ganrif, neu diwedd y ganrif cynt, ac mi roedd heddwch o ryw hanner can mlynedd yn dilyn hynny. I ni'n gwybod hynny oherwydd bod mynach arall o'r enw Gildas wedi cofnodi y digwyddiadau hynny. Ac mae e'n sôn am yr ymosodiadau yn ymffyrnigo. Dwi ddim yn cyfeirio at y pla, ond ni'n gwybod mai dyna'r cyfnod pan ail-ddechreuodd y ymosodiadau. Oedd e'n sgrifennu cyn bod y pla wedi cael ei effaith. Ond ni'n ymwybodol iawn o'r ffaith bod ffyrnigrwydd yma ar ymosodiadau Saesnig yn dilyn y pla oherwydd bod nhw'n cymryd mantes ar wendid y Cymru a gweddill y Brythoniaid oedd yn y gogledd Lloegr a de o'r Llewyn wrth gwrs, lawr i Gernyw. Felly dyma chi newidiadau aruthrol yn digwydd. Ac yng nghanol yr argyfyngau yma, mi roedd Dewi yn cyflawni ei waith. Yr hyn a lwyddodd Dewi i wneud, a'r Mudiad yr oedd e'n perthyn iddi, oedd newid agwedd pobl yma yng Nghymru. Trawsnewid Cymru. Mae'n siŵr i bod nhw yn gwneud defnydd o'r pla ac ati, yn cael pobl i gorfodi pobl i ystyried i blaenoriaethau, ystyried pwrpas bywyd ac yn y blaen ac yn y blaen. Yn perswadio pobl i ail-feddwl ac i ystyried sydd oedd mentro mewn i'r dyfodol, a dyfodol ansicr, dyfodol gwahanol oedd o'i blaen nhw. Ac fe nath Dewi yr union beth hynny. Roedd e bwysles mawr ar pregethu ac astudio. Diwygiwr oedd Dewi, a'i gyd ddiwygwyr ni'n gwybod amdanyn nhw, pobl fel Teilo a hefyd Padarn, y ddau ohonyn nhw yn dilyn yr un pwysles a Dewi. Diwygiwr oedd e, un oedd yn dymuno i siglo pobl i ystyried o ddifri pa gyfraniad gallen nhw wneud mewn bywyd, siwd gallen nhw i fyw yn adeiladol, siwd gallen nhw i fyw i adeiladol i newid y genedl yr gwell. Ac fe nath gas effaith mawr iawn. Mi roedd e'n cydweithio gyda pobl oedd yn cael ei ystyried chydig amser cyn hynny fel gelynion. Meddylwch amdano fe'n sefydlu i brif eglwys yn Mynyw. Yn hen Fynyw gas ei eni a'i fagu, siwr o fod yn yr ardal yna le gas ei addysg cynradd, ac yna fe ath ei gael ei addysg uwchradd o dan Peilin yn Llanddeisant, mwy na thebyg, yn Sir-Gyfyrddin, ac yna fe nath e sefydlu ei brif eglwysi yn aill yn Llanddewi Brefi a'r llall yn Mynyw. Datblygodd Mynyw i fod yn brif ganolfan iddo fe. Mynyw, ti Ddewi erbyn heddi wrth gwrs, oedd hwnnw ar y pryd yng nghanol gwlad oedd y Gwyddelod wedi dod ac wedi ymsefydlu ynddi. Ac yn y fan honno,
y Wyddeleg fydde'r brif iaith, ac mi roedd y Gwyddelod yn cael ei ystyried yn elynion i'r Cymru yn y cyfnod lan hyd hynny. Ond gyda Dewi, fe newidiodd yr awyrgylch yn llwyr. Fe ddeithon nhw'n ffrindiau. Ac yn wir, mae pobl yn credu bod e wedi sefydlu tŷ Ddewi yn y man lle mae e, oherwydd y cyswllt ar Iwerddon. Nid yn unig bod e'n nghanol gwlad y Gwyddelod, ond hefyd y cyswllt ag Iwerddon, bod e'n hawdd i fynd draw i Iwerddon o tŷ Ddewi, bod tŷ Ddewi yn agos at Iwerddon fel petai. Ac yn ni'n gwybod bod nifer o saint Gwyddelig wedi cael ei dysgu gan Dewi. Ffinian o Clonard yw'r prif esiampl o hynny, oedd na ragor. Ond ffinian wedi mynd nôl i'r Iwerddon ar ôl cael ei ddysgu gan Dewi yn cario gydag i'r Iwerddon y syniadau Cymreig oedd diwygiedig oedd Dewi wedi ei datblygu a sefydlu yn Clonard un o brif eglwysi mynachlogydd Iwerddon, ac yn y fan honno yr addysgwyd Colymba ath i'r Alban ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly mi roedd Iwerddon yn ei dyled i Gymru yn y cyfnod hwnnw. A Dewi ar ran y gad yn hynny o beth. Ond am sôn am y Mudiad. Y Mudiad roedd Dewi yn rhan ohoni. Mudiad oedd yn rhoi pwysles mawr ar gefni ar fateroliaeth, cefni ar bethau y byd hwn. Mudiad oedd yn rhoi pwysles mawr oedd Dewi o gefndir brenhinol. Gallai fe wedi bod yn frenin Ceredigion. Fe oedd prif mab hynna brenin Ceredigion ar y pryd. Ond troesau gefen ar hynny, a llawer o'r mynaich eraill yr un peth ag e. Ac fe ath i roi, i egni a'i adnoddau i gyd mewn i genhadu yma yng Nghymru. Ac ni'n gwybod bod Dewi wedi gwneud hynny a rhoi pwysles mawr ar hunan ddisgybleth. A dyna pam mae'n cael ei alw wrth gwrs yn aquaticus, Dewi ddyfrwr, oherwydd bod e'n rhoi heibio, ac mae rhigyfarch i gofiannydd wrth gwrs, yn wneud y pwysles. Mae nid dim ond rhoi heibio diodydd meddwl oedd e fel gwyn, ond rhoi heibio unrhyw beth oedd yn effeithio ar y meddwl. Achos oedd e yn credu bod rhaid cael meddwl clir trwy'r amser, yn arbennig amser chi'n addoli ac yn y blaen, mae rhaid i'r meddwl i fod fel y gloch o glir mwyn gallu canolbwyntio yn iawn ar yr hyn i chi yn ei wneud yn eich perthynas a Duw. Mi roedd Dewi hefyd yn rhoi pwysles ar barchu'r amgylchfyd. Oedd e ddim yn bwlon defnyddio anifeiliaid i dynnu'r arad. Oedd e ddim yn bita cig. Nid bod e'n llys fwytewr, felly dadlau fod e, ond oedd e'n caniatáu i gig gael i fita gan rai pobl, gan westeion ac yn y blaen, a phobl wrth bod nhw yn mynd yn hun, bita pysgod. Na, nid llys fwytewr, ond parch at anifeiliaid, ddim exploitio yr anifeiliaid. Mae'n bortread enwog iawn o'r fynachlog bod yr mynaich yn tynnu'r arad ei hunain ac nid yn defnyddio ich neu gyffle neu beth bynnag i drin y tir. Agwedd gwahanol fel ni. A roedd pwysles mawr gan Dewi a'r Mudiad yma ar bregethu. Darllen. Oedd darllen yn bwysig. Oedd yna oriau'r dydd yn cael ei neilltuo ar gyfer darllen a myfyrio dros yr hyn oedd
yn ei ddarllen. Y pethau hyn yn bwysig iddo, ac oedd e'n defnyddio ei ddawn i bregethu, fel mae'r stori am Llanddewi brefi yn pwysleisio, yn dyfe. Ddim yn credu bod unrhywun yn credu yn fanwl beth mae'r stori'n gweud ddigwyddo, sef bod y bryncyn lle mae'r eglwys yn sefyll yn Llanddewi brefi wedi codi o dan drad Dewi wrth iddo bregethu. Na, oedd stori'n cael ei ddefnyddio gan gyfarch yw hwnna, mwyn pwysleisio pwysigrwydd pregethu y meddwl Dewi a'r ffaith i fod yn bregethwr, a bod y iallu fe, i ddawnau o bregethu yn ei ddyrchafu fe yn ngolwg i cyd-Gymru. Nawr, mi roedd y Cymru'n hoff o Dewi. Ni'n gallu casglu hynny. Roeon nhw'r enw Dewi iddo fe, Bychanig, ar Dafydd. Fel Dafydd bydde wedi cael ei fedyddion, ond newidiwyd ei enw i Dewi i ddangos hoffter. Dwi'n beth am y Dau neu Defi neu Dafi yn cael ei defnyddio yn dyfe. Gallai fe wedi cael ei alw o'n Dau. Bydde'n swnio'n od Dau Sant neu Sant Dau. Ond yr un peth yw Dewi mewn gwirionedd. Nawr mi roedd Dewi yn sylfaenu'r cyfan ar yr efengyl wrth gwrs. Oedd yn sylfaenu'r patrwm i fywyd ar fel oedd yn gweld oedd y disgyblion Iesu ei hunan yn ei wneud. Oedd e'n sylfaenu y ffaith bod e'n pwysleisio pwysigrwydd pregethu, bod e'n pwysleisio pwysigrwydd gwneud cyfeillion mas o elynion ac yn y blaen fel nath gyda'r Gwyddelod. A thrwy wneud hynny gyda llaw, dyna ffordd Cymreigiwyd y rhan o Sir Benfro gallai wedi bod yn Wyddelig yn amganrifoedd wedyn ni. Ond na, gyda Mudiad Dewi yn mynd mewn i'r ardal honno, fe Gymreigiwyd yr ardal, nillwyd yr ardal nôl i'r diwylliant Cymreig yn y cyfnod hwnnw. Do fe nath Dewi ddefnyddio, mae'n siwr, bod dim cyfeirio ato yn Mychedd gyfarch, fe nath ddefnyddio'r Pla Melyn, oedd wedi dod ar draws y wlad. Fe nath ddefnyddio'r argyfwng gwleidyddol gyda ymosodiadau'r Saeson ac yn y blaen. Do, fe nath ddefnyddio'r pethau hyn mwyn cael pobl i ganolbwyntio i meddyliau. Mwyn cael pobl i ystyried o'r newydd beth oedd yn mynd mlaen o'i amgylch nhw. A gweld pethau newydd yn digwydd y mae'r proffwydi yn gwneud hefyd. Edrychwch rwy'n gwneud peth newydd, medde Duw trwy'r proffwyd, yw'n gwneud peth newydd. A mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch i adnabod. So chi'n sylweddoli beth sydd yn mynd mlaen. A dyna beth bydde Dewi'n gwneud. So chi'n sylweddoli beth sy'n digwydd. A trwy'r argyfwng hynny, a mae cenedl newydd y Cymru yn dod i fodolaeth. Oedd yn broffwydol i bwysles, broffwydol i natur. Mi roedd e'n patrymu ei hunan ar bywyd disgyblion i Iesu. Oedd e'n wynebu sefyllfa modern iddo fe, beth oedd yn mynd mlaen yn y byd o'i amgylchau, beth oedd y sefyllfa, ac yn deffro pobl i weld siwr dylid mynd mlaen gyda Duw yn Iesu Grist i'r dyfodol. Helpa ni i fynd mlaen i'r dyfodol o Dduw yn yr un ysbryd a Dewi. Amen.